Biju, Biju. Ei Biju bej deri nei ar. Protti bojoror leg duri ei bojoro Riju Habor Biju mela odo jar Samunu Bazaror Haihuri Lokkindor Harbari adamot. Ei Biju melan ei major 13 tarigottun duri 17 tarik song 5 dinor sudumor sajonne jai jukkol gora oye. Ecche Biju Mela Development Society-r Agartala Press Club-ottun ekkan press conference bidi gelo. Gottal pittimit theye Changmaunore a judo jattunore battoni dilo Biju Mela Development Society-r habideng Sunanu Motilal Chakma. Ei hoboranalot gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jumsodok Times-o loge. Patturu turu. Taliye patturu turu bekkunore juju. Ecche ami Tripurar Biju Mela Development Committee toppettun sangbadik sommelon guribatte tomare dakkei. Tumi amar dagoniye eccho, senotte biline otaliye patturu turu. Te amar je, amar ei Biju Melaganot e bojor balokkani ami sebar moton jinis ami gocche. Prottom sebar jinisan olode ami degi je protti bojor Biju Mela ole magen, Bobosokro sorgogor bana oi, monogor bana oi. Hintu ebarot ami arekkan nuo gurinei jug gocche de, siyen olode amar Biju Mela madot ami jehetu Buddhist, ama dhormo olode Buddho dhormo, senotte siyenore sin dibatte ami Biju Mela madot ikko hiyong baneye nang dede Buddho hiyong. Te arekkan ami mone guri arekkan dol ham gocche, siyen olode ei Biju Mela madot dibe amar jador dol dol ham guri jiye, maneyor arok thebak, jemen amar jador baledi ham guriye Mohini Mohan Changma, te arekjon olode Madhab Mattor Changma kormi, tara dijono photo Biju Mela madot mojje gurinei, bor bor gurinei ami ei manujore degebatte, ami tarare sonman dibatte, tara je jado ham guri jiyon, iyenore bego idu janan dibatte ami iyenor bebosta gocchi. Ar ei Biju Melaganot 3 dinottun 5 din gora oye. Hitte bili, 3 din ole magen ekkena onotitte oi, je amar najiye giye habi lagon, sigune bor bej gome dale git gebar, najibar sujukko no pan. Sene ami amar jador je ridi sudumani age, naj ar gidor ar ei nanan tan amar je bajebar jinisani age, sini aro bej gurinei dole dale baje degebatte amar dibe din amar aro bara oye. Sini moddhe ubo git, henga banga git, genguli git, te holi git, ei je surun agon, ei je gojagun agon, igun amattun aji jadonnoi, igunore aro bej bej gurinei ami idot guribatte, bej guri manuchun idu prochar guribatte, jate tigi than ami jate igun jug jug dhurinei lalchar guri pari, senore mujungot rage, se uddecche ami ei dibe din aro bariyei. To se loge 17 tarik amar Bollywood singer Ritu Riba ejer Samunu Biju Mela madot, te tare sebatteyo tumi hamakkai gurinei bap bei ma bon lok Tripura rejjor goda Changmaun ar jigun Changma badeyo bap bei ma bon agon, tarareyo ei Biju Melar madot thubo tenei bekkune ucchorong oi dole dale ami Biju bole parebatte bilinei ami ei Biju Mela Development Society-r toppottun bekkunore siddigol gurinei hujuli guri. Patturu turu.